Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Hnub no yog hais tias koj yog ib tug phooj ywg tseem tsis tau txais tus Tswv Yexus los ua koj tus Cawmseej, kuv thov caw koj hnub no los cuag tus Tswv Yexus. Vajtswv peb leej Txiv tus uas zoo kawg nkaus, peb thov qhuas koj lub npe. Nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub qub tau teev tseg hais txog neeg ntiaj teb tus Cawmseej Yexus yuav los yug rau hauv lub ntiaj teb. Ua Vajtswv tsaug 2000 tawm xyoo dhau los, Vajtswv tau txib nws tib leeg tub los yug ua neeg rau hauv lub ntiaj teb. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Mathais tshooj 1 nqe 22 txog 25, hais txog Vajtswv leej tub tau los yug rau ib tug ntxhais nkauj xwb muaj lub npe hu ua Malis. Vajtswv ib tug tim tswv tau hais kom Yauxej muab tus me tub ntawd lub npe hu ua Yexus, thiab hais ntxiv hais tias sawv daws yuav hu tus me tub ntawd lub npe hu ua Emanuel, txhais tau hais tias Vajtswv nrog peb nyob. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Lukas tshooj 2 nqe 8 txog 14, hais txog Vajtswv ib tug tim tswv saum ntuj los hais rau cov neeg yug yaj hais li no hais tias, nej tsis txhob ntshai, kuv los ntawm no yog coj txoj moo zoo uas yog txoj kev zoo siab kawg nkaus rau txhua haiv neeg los qhia rau nej paub. Hnub no nej tus Cawmseej twb yug los lawm. Muaj tseeb tiag li Vajtswv txoj lus qhia, tus Tswv Yexus tau yug los ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb. Nws tau qhia Vajtswv txoj moo zoo rau sawv daws. Nws tau kho tej tib neeg muaj mob muaj nkeeg, xws li nws tau kho cov tib neeg tsis pom kev rov pom kev tuaj. Nws tau kho cov tib neeg tsis hnov lus rov hnov lus tuaj, thiab nws tau tsa cov neeg tuag sawv rov qab los. Tus Tswv Yexus hlub thiab pab txhua tus uas mus cuag nws. Tus Tswv Yexus tau ua ntau yam txuj ci tseem ceeb heev uas yuav hais tsis tag. Tus Tswv Yexus lub hom phiaj yog los ua li Leej Txiv saum ntuj ceeb tsheej tej lus txib uas yog los tuag saum tus ntoo khaub lig txhiv neeg, dim nws txoj kev txog kev txhaum. Tus Tswv Yexus yog lub teeb ci rau neeg ntiaj teb pom kev. Nws yog txoj kev hlub, nws yog tus ncaj ncees, nws yog tus dawb huv, nws yog tus Vajtswv ntawm txhua txhua tus vaj tswv, thiab nws yog tus Vaj Ntxwv ntawm txhua txhua tus vaj ntxwv. Tus Tswv Yexus yog txoj kev, nws yog qhov tseeb thiab nws yog txoj sia. Thaum tus Tswv Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig tom qab peb hnub, nws tau sawv rov qab los muaj txoj sia nyob mus ib txhis. Nws tau rov mus saum ntuj ceeb tsheej thiab mus zaum ntawm Leej Txiv sab xis. Tus Tswv Yexus tseem yuav los zaum ob los txiav txim rau ib zej tsoom neeg ciaj thiab neeg tuag. Lub caij Christmas los yog lub caij peb ua koob tsheej nco txog tus Tswv Yexus yug los, thiab peb muab sij hawm los xav txog tus Tswv Yexus txoj kev hlub pub rau peb, thiab los ua Vajtswv tsaug rau yam khoom plig uas tshwj xeeb nws muab pub rau peb uas yog nws Leej Tub Yexus. Cia peb ua lub teeb ci rau lwm tus pom kev, cia peb muab Vajtswv txoj kev hlub faib rau cov neeg nyob ib hnub cig ntawm peb, xws li cov neeg uas nyob ib leeg, cov neeg uas muaj mob muaj nkeeg, cov neeg uas tag kev cia siab, cov neeg uas qaug zog, thiab cov neeg uas tseem tsis tau los ntseeg Vajtswv. Hnub no yog hais tias koj tseem tsis tau txais yam khoom plig uas Vajtswv tau muab pub rau koj uas yog nws Leej Tub Yexus, kuv thov caw koj hnub no los txais qhov khoom plig tshwj xeeb ntawm no rau koj tus kheej. Neeg ntiaj teb tus Cawmseej Yexus twb yug los lawm, cia peb mus hu nkauj qhuas nws, thiab ua Vajtswv tsaug rau yam khoom plig uas nws tau muab pub rau peb yog nws Leej Tub Yexus Khetos. Hnub no thov kom koj hnov Vajtswv txoj kev hlub pub rau koj, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab koj tsev neeg.